Сәлеметсіздерме құрметті Қомағай компаниясының тұтынушылары. Сіздерге бүгін малға арналған электр қоршау атты өнімді көрсетеміз. Бұл қоршау малдың белгілі бір аумақта жайылуын қамтамасыз етеді. Және оны күні бойы бағып, қадағалап отыруды қажет етпейді. Қазіргі кезде малшы қызметкерін табу қиын болғандықтан сіздерге өте қажет зат. Яғни жайылымның белгілі бір аумағы қоршауланып, жануар оны тастап кете алмайды. Мал қоршауға жақындаған кезде оны 12 вольт ток соғады. Мұндай қуаттан ол ешқандай зақым алмайды. Бірақ екінші рет қоршауға инстинктивті деңгейде жақындамайды. Бұл қоршау кез келген жануарға сәйкес келе береді. Небәрі сымды жануардың бойына сәйкес орнатсаңыз болды. Бұл қоршаудың ерекшеліктері. Малды қайырып, оған қарап отыратын адам жалдап, оған ақша төлеу керек емес. Өсімдік өсіруге арналған жерлерді қоршап, оған мал кірмеуге мүмкіншілік береді. Орнату өте оңай және көп қаражат талап етпейді. Бағасы кәдімгі қоршаулардан бірнеше есе арзан десем қателеспеймін. Бұл қоршау электр генераторы, арнайы стекловолокнодан жасалған арматура және электрлік сымнан тұрады. Электр сымның таңдауға байланысты екі түрі бар. Арнайы талшықтан жасалған және жай сымнан жасалған. Генератор кәдімгі көліктің аккумуляторымен бір ай жұмыс жасайды. Біз генераторға бір жыл кепілдік береміз. Дәл қазір төменгі телефон нөміріне хабарласып, сіздің жер аумағыңызға бағасын есептесеңіз болады. Малтабу.кз. Болашақ жаныңызда.